Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Waalaikumsalam. Kau dah Over to dengar you, ke? Sifu. Clear. Loud and clear. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey, alhamdulillah rabbil alamin semua. Terima kasih kerana dapat hadir pada hari ini. Selalunya kalau hari Ahad ni adalah hari untuk kita nak rehat, betul tak? Ya. Tapi kita tengok hari ini begitu meriah sekali. Tengok kalau ruangan chat tu tak berhenti-henti. Ada yang menulis macam-macam mengenai apa yang mereka dapat daripada sesi kita hari ini, ya. Alright. Okey, so mungkin apa ni dah jadikan saya co-host ke? Dah. Silakan diri saya dulu. Ramai mungkin ada yang tak tahu saya. Saya Abdul Kahar Jumat. Saya adalah membeli mesin ni semenjak 2015, ya. Dan pada masa tu kami beli mesin tu bukannya nak buat bisnes, ya. Kenapa saya tak nak buat bisnes, kerana bagi saya saya dah kira masa tu kata taubatlah daripada MLM, kan. Okey. Saya sebelum ni memang banyak involve dalam beberapa MLM, ya. Dan ada beberapa MLM tu memang saya buat memang betul-betul bagus. Memang betul-betul kata orang tu all out lah. Tapi banyakkan MLM ni dia sebenarnya ada masalah yang tersendiri yang membuatkan saya rasa macam dah that's it lah, no more MLM after this. Sehingga pada satu masa isteri saya kata, okey, ada satu kita pergi rumah Ros, kita nak ambil air. Air apa? Air apa? Air Kangen. Okey lah. Semua pergi. Being obliging husband, kan. So pergilah. Pergi sana dah ambil air. Dan lepas tu isteri saya berkata, pasal rumah saya ni di Shah Alam Seksyen 27, dan rumah Sifu Ros masa tu berada di Bangi. Jadi memang agak jauh lah. Pasal masa tu saya masih lagi bekerja, dan nak ambil air pada tiap-tiap seminggu sekali memang agak susah lah, kan. Jadinya lepas tu my wife kata, okey, apa kata kalau kita beli mesin? Mesin gila ke nak beli? Harga bukannya murah, kan. Tak apa, okey, kita beli. Lepas tu nanti kita buat kita share air lah, dan kita buat bisnes sikit-sikit sampai kita dapat balik investment. Itu permulaan kisah kami lah, kenapa kami buat bisnes ni, ya. Dan alhamdulillah dalam masa 4 bulan kami dapat balik investment untuk mesin, ya. Dan lepas tu bila kami share air ni pada ramai orang, ya, dan kita nampak magic. Ada yang 2 tahun tak bersihat, 4 hari saja terus okey. Lepas tu ada yang orang tak boleh drive, untuk 6 bulan tak boleh drive, minum air dalam masa 4 hari dah boleh drive. Jadi dia pun kata, apa kata kalau kita just share air je lah dengan orang, kan, biar dapat benefit. Dan secara tak langsung bila kita share air, kita tak buat demo pun. Bila kita share air, kita bagi air saja, kita bagi kata orang tu secara percuma pada ramai orang. Dan antara ramai-ramai itu ada yang beli mesin. Jadinya secara tak langsung kita pun kita pun buat bisnes lah, ya. Dan yang seronok ya dalam masa 2 tahun tu, itu saja kami buat. Banyak kami share, of course ada juga demo, ya, pasal orang tanya, kan, air ni apa air ni, jadi terpaksalah belajar demo. Jadinya kita pun tunjuk demo, dan
Alhamdulillah dalam masa 7 bulan kami dapat 5A sejak kita buat bisnes. Dan masa tu ya apa ni 2016 ya saya my wife pun kata okey, apa kata kalau kita pergi bawa family pergi berjalan. Okey, alright, why not, kita bawa lah. Masa tu saya bawa to me memang one of the main reason kenapa saya buat bisnes ni ialah kerana keluarga lah. Keluarga, pasal kita nak keluarga kita sihat kan. Dan pada masa yang sama kita nak nak buat bisnes untuk keluarga kita. Pasal kita boleh bagi harta banyak pun pada anak-anak tapi ataupun pada family, tapi bila berapa banyak dia boleh tahan pun kan. Tapi bila kita buat bisnes untuk bersama dengan anak-anak, insya-Allah, especially kalau bisnes Kangen ni, dia akan semakin lama, insya-Allah kalau kita do it rightly, insya-Allah dia akan makin membesar. Kan? Dia unstoppable macam lagu yang saya pilih tadi itu, ya. Okey. Dan alhamdulillah memang semua anak saya dah ada akaun kecuali seorang saja pasal dia tak cukup umur lagi. Dan daripada semua anak-anak saya ada yang dah dapat 2A, ada yang dah dapat 3A, ada yang dah 4A, dan insya-Allah hopefully selepas ni mereka majulah ke tahap yang seterusnya, ya. Jadinya whatever the level dalam bisnes ni, yang uniknya is kalau katalah kita berhenti mana-mana pun dia takkan dia punya pangkat tu tak akan hilang, ya. Jadinya kita always, dia orang boleh take on aja bisnes ni. Kalau katalah kita tinggalkan bisnes ni pada level 4A, dia orang just continue dari level 4A dan terus buat bisnes, kan. Itu antara reason kenapa saya buat bisnes. Dan satu lagi ialah saya nak independent, ya. So sekarang ni saya dah pencen, ya, dan saya dah buat banyak kira buat study. Pasal dulu saya bekerja kira sebagai HR, HR management kan. Jadinya kita tengok beberapa ramai orang yang pencen, ya, selepas 5 tahun duit dia habis, ya. Jadinya saya tak nak, kalau bolehlah tak nak menyusahkan anak-anak bila kita dah pencen. Dia orang pun ada dia punya own kehidupan. Jadinya daripada bisnes ni, insya-Allah saya berharap semoga dapatlah kita independen, ya, tak mengharapkan anak-anak, nak menyusahkan mereka, ya. Dan satu lagi, kenapa saya pilih bisnes ni? Kerana bisnes ni unik, ya. Bisnes ni unik kenapa? Kerana inilah satu-satunya bisnes yang kita boleh buat bisnes pada masa sama kita boleh berinfak. Kalau nak tahu cerita seterusnya, kita boleh cerita lanjutlah nanti, ya. Alright. Okey. Kejap ya, nak kena keluarkan chat box, ya. Okey. So alhamdulillah hari ini boleh tak saya share sikit mengenai our trip family trip ke US. Semoga dapat you all dapat sikit inspirasi, ya, daripada daripada kami lah, kan, our family, ya. Alright. Boleh? Okey. Okey, our family trip memang kami ke New York, ya. Lepas New York kami pergi ke Buffalo, ke Niagara Falls, ya. Niagara Falls tu US punya site lah, which is kat Buffalo, ya. Dan pada masa sama tu saya buat prospecting, ya. Prospecting tu dapat 7 orang, daripada 7 tu 3 masih lagi continue sekarang dan seorang daripadanya dah boleh mesin, ya. Okey. Dan selepas ini trip ke Buffalo, ya, ke Niagara Falls. Cantik tak, ya? Boleh saya mainkan video dia. Waktu winter time memang lagi lawa.
Ya, okey. Alright. Dan di sini kami jumpa 3 orang prospek, ya. Tapi tiga-tiga ni memang tak ada follow up lah. Ada seorang aja yang respon pada saya, which is seorang doktor di Germany, ya, Dr. Monsef nama dia, ya. Alright. Dan pada masa sama, kita do prospecting dengan this penyanyi, ya. Alright. Okey, penyanyi ni daripada Mexico. Okey. Dan alhamdulillah dari situ kita dapat ni. Lepas tu kami pergi ke Ohio, di mana anak saya nombor 3 belajar di sana, ya. Lepas tu kami teruskan trip ke Florida. Ini yang memang tempat ni memang yang isteri saya memang nak bawa sangat anak-anak pergi tengok ke sini. Hujung, Okey, yang paling best bila hujung on the last day tu kita dapat pergi close encounter dengan killer whale, ya. Yang ini yang paling seronok sekali lah actually. Ya. Atau nampak very close kan. So boleh and kalau tak silap dia orang dalam proses untuk lepaskan killer whale ni, ya, pasal Greenpeace kira memang tak galakkan apa killer whale ni disimpan dalam captivity lah, ya. Jadinya berkemungkinan setahun 2 tahun lagi kalau siapa nak buat trip ke situ, itulah saat yang kali terakhir sekali kita boleh tengok killer whale buat pertunjukan. Kalau lepas tu memang tak ada, ya. Alright, so ini one of the our dream, which is nak bawa anak family pergi ke ke sini lah, dan yang ni fulfill, dan insyaAllah the next one kami nak bawa anak-anak pergi ke umrah lah, ke haji, ya. Alright, itu next one yang in our list. Dan banyak ada 2-3 tempat lagi yang memang kami rasa banyak nak pergi, tapi mungkin tak bawa the whole family kan. Tapi
daripada bisnes ni, insya-Allah hopefully we will go there. And yang bagusnya trip ni 100% daripada bisnes. Ya, tak guna duit poket mana-mana Okay. Alright, so there is so much on our trip, ya. Oops. Sorry. Alright. And then the last trip kami pergi ke tempat dusun ladang anggur. Ladang lemon limau. Memang saya secara fitrahnya memang saya suka dengan pokok-pokok ya. Jadinya lawatan ke sini ni memang best lah ya. So lemon tu besar memang besar ya. Itu mahal 2 biji dalam berapa 10 USD ya. 2 biji ya. Alright. Dan kat sini pun dapat satu orang prospek. Okey. Jadi memang kenapa saya ceritakan ini? Kerana prospecting adalah salah satu daripada yang saya sangat suka. Pasal especially prospecting dengan bisnes Kangen memang adalah salah satu daripada prospecting yang paling senang sekali lah buat. Okay, nanti saya cerita beberapa prospecting yang saya dah buat. Even recently yang saya buat, insya-Allah dengan dengan bisnes ni prospecting memang sangat senang Alright. Okay. Jadi family is to me building our life one memory at a time. Jadi memang sebagai family kita akan hidup bersama untuk jangka masa yang agak lama ya. Hopefully ada banyak memory bila kita bersama dengan mereka ya. Alright. So now going to the topic yang kita nak cerita mengenai mistakes to avoid dalam Kangen business ya. So saya minta maaf tulisan dia dalam English tapi saya cuba sedaya upaya untuk menerangkannya dalam bahasa Melayu lah ya. Alright. Okay. Apa dia mistake nombor 1? Ya. So kita dah dengar tadi daripada si Fu Kong ya, Dennis Kong mengenai kita ada satu mistake yang sangat besar kalau kita tak nak learning daripada successful distributor ya. Kenapa kita kena learn daripada successful distributor? Kerana mereka ni pernah telah buat bisnes ni daripada for some time ya. Jadi setiap orang macam Master Sifu Noli, Master Sifu Zahid ya, kalau kita pergi ke Kak Ian, kalau kita pergi ke Rus ya, dengan Lokman ya, Sifu Rus dan Lokman, kita pergi ke Master Sifu Saiful Mualim for example ya, Senior Sifu Edwan, kalau kita pergi ke Senior Sifu Asma dengan Ustaz ya. Semuanya telah mengalami satu perjalanan yang sama dengan kita. Ya. Jadinya bila masanya yang paling bagus sekali kita kena buat. Pasal ada certain tips ya, dia mungkin applicable untuk certain cases. Ya, for example macam saya pernah diminta oleh salah seorang daripada saya punya tim untuk untuk memujuk seorang doktor untuk beli mesin ya. Tapi daripada awal lagi memang saya dah agak bukannya satu benda yang senang, kerana bila saya punya distributor ni bagi buku for example, dia tak baca pun buku tu ya, buku Change Your Water Change Your Life, dia tak baca pun buku tu. Dan bila bagi air, dia pun tak minum air tu. Jadi kalau kita daripada situ pun kita dah tahu, kalau katalah kita nak go straight untuk beli, untuk memujuk dia beli, memang tak akan dapat punya. Ya, ini salah satu daripada mistake yang kita nampak lah ya. Jadinya pembelian mesin kita dia ada proses. Ya, bukannya satu benda yang macam kita jual benda yang RM2, RM1, RM2 kan. RM1, RM2, orang beli daripada kita mungkin bukan pasal dia nak benda tu, pasal dia mungkin nak jaga hati kita, betul tak? Ya, jadinya okeylah aku belilah yang RM1, RM2 tu, lepas tu get out of my life dia kata kan. Tapi dalam untuk produk kita ni high end punya produk yang memang berguna kepada ramai orang, tapi agak high end. Jadinya cara untuk kita nak
untuk prospek ataupun seorang untuk beli mesin ni, dia ada proses, ya. Dia bukannya main, kata orang tu main rendah aja. Walaupun mungkin kita pernah menjadi salah seorang daripada CEO of the company, kan. Walaupun kita mungkin jadi salesman, the best salesman BMW ataupun Mercedes for example, tapi bila come to business Kangen, belajarlah daripada satu distributor, ya. InsyaAllah tak rugi kalau kita belajar, ya. Alright. And selalunya untuk new distributor, apa yang saya sarankan ialah, ya, mula-mula sekali cuba bincang dengan you punya leader, ya. Sama ada what is the target yang you nak achieve bila you nak pergi ke 6A, ya, ataupun berapa income yang you nak dapat sebulan. And daripada situ bincang bagaimana strategi dan berapa lama you boleh akan spend dalam buat bisnes ni, ya. Janganlah kita nak dapatkan 10,000 sebulan tapi seminggu kita cuma allocate 1 jam saja, kan. It doesn't make sense, betul tak? Jadinya bisnes ni it takes work, it takes focus, ya. Jadinya that is something yang saya sarankan kepada untuk yang baru buat bisnes ni. Dan satu lagi, penting untuk untuk yang baru nak mula buat bisnes, walaupun baru nak buat bisnes ataupun pada siapa pun, ya, untuk make sure you have list of distributor yang you ada, ya, list of prospect yang you kenal, ya. Itu yang paling pertama sekali yang you kena ada. Jadi go with to your leader, go to your active distributor, ya, ataupun active leader, dan tanya bagaimana caranya you nak buat bisnes ni dengan cara yang betul, ya. Alright. So itu yang mistake number 1, ya. Jadi janganlah try to be a hero, ya. Pasal ada orang kata jadi hero memang bagus, kan, tapi in this business janganlah jadi hero mula-mula, ya. Okey, belajarlah daripada experience kita dan insya-Allah daripada situ you learn bit by bit untuk macam mana nak buat bisnes, ya. So ada yang kata jangan ego, ya. Alright, betul tu, betul, ya. Alright. So mistake number 2. Alright. Dan sebenarnya Kangen ni adalah satu bisnes yang senang untuk talk and talk, ya. Orang tanya, especially bila kita nak share air, dia kata air apa ni? Kita pun kata, oh, air ni bla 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 bla, gitu, panjang, kan. Jadi tapi kawan ni pun ambil air tu, dia tengok sama je air ni, kan, dengan kalau bandingkan dengan air yang diminum, kan. Jadinya tak ada nampak beza. Letak sebelah-sebelah sama, tak apalah, dia pun letak kat bawah, kan. Jadinya tak minum pun air tu, kan. Jadinya what is more important is kita kena tunjukkan live demo kepada prospek kita, ya. Kenapa live demo? Inilah satu-satunya bisnes yang kita boleh tunjuk depan mata, ya, mengenai karakteristik air kita, ya. 3 karakteristik yang penting apa? Alkalization, ya. Lepas tu ORP, ya, make sure ada ORP meter kalau ada, kalau tak ada pun ada betadine, ya. Lepas tu yang nombor 3 microcluster, ya. Siapa kat sini beli mesin bila tengok live demo? Boleh tunjuk dalam chat box. So mana satu live demo yang you all yang buatkan you all rasa teruja nak try air ni? Oh, ada yang kata pecah minyak, ya. Ada yang kata minum air dulu, ya. Oh, 11.5, ya, Dr. Otto, ya. Ini antara live demo yang kita kena tunjuklah pada prospek kita, ya. Alright. Inilah unique selling point untuk Enagic Business, ya. Alright. Jadi no demo, no sales, ya. Inilah pengalaman kita. Ada juga kadang-kadang tak ada demo, ada orang beli, ya. Daripada
beratus mesin yang saya ada, cuma ada 3 cases saja yang tak ada demo orang beli. Ya, tapi yang lain tu semua kena ada demo. Ya. Alright. Dan satu lagi sell the demo. Sell the demo tu apa maksudnya? Bila orang tanya kepada kita, "Ai apa ni?" Macam mana cara jawab? Simple aja. Ya, dia kata, "You have 10 minutes?" Ada. Berapa minit you ada? So 20 minit, then tunjuk demo cepat-cepat. Kalau ada 10 minit je, tunjuk demo je. Ya, apa yang cukup untuk 10 minit tu. Ya, lepas 10 minit, lepas tu minta izin pada dia. You ada 2-3 lagi demo yang nak tunjuk ni. Ya. So kalau you ada masa lagi, kita boleh tunjuk, tapi kalau you tak ada masa, kita set another time untuk kita tunjuk the whole demo. Selalunya lah 90% of the time dia memang akan kata teruskan. Pasal apa? Bila dia tengok color air tu color bertukar, dia dah rasa, ini lain macam ni kan. Lepas tu dia pun kata, okey, sambung. Ya, selalunya macam tu. Ya, kita boleh nampak. Ya. Okay, so now mistake number 3. Showing only the business plan, not showing what the machine does. Ya. Ini kebanyakannya kalau orang yang biasa buat network marketing, ya, inilah yang dia akan tunjukkan pada kita. Dia tunjukkan duit dulu. Betul tak? Ya, kadang-kadang duit tu beratus ribu, berjuta, ya, kadang-kadang. And then senang, dia kata senang aja buat bisnes ni. Tak payahlah aku nak tahu pasal produk. So ini selalunya yang terjadi, ya, dengan ada bisnes. Tapi dalam bisnes kita, ya, kita perlu tunjukkan dulu apa kekuatan mesin kita. Ya. And then basically, bila orang nampak, this is something different. Ya, bila dia nampak different, barulah senang untuk kita nak tunjukkan pula, kalau engkau interested nak buat the other part on the business, I show you what you can do in this business and how you can do the business. Ya, selalu macam tu. Jangan tunjuk business plan dulu, ya. Selalunya kalau tunjuk business plan, orang akan tutup telinga sebenarnya, walaupun mata dia tengok kat kertas tu. Dia akan kata, alah, ini biasalah ni. Ni kejap lagi ada bulat-bulat, ada semua. Orang akan kata macam tu. Pasal kebanyakan orang di Malaysia memang dah tahu pasal MLM before. Betul tak? Ya, jadi bila ditunjuk macam tu daripada awal lagi, hati dia dah tertutup. Jadi bila kita tunjukkan bahagian kita punya mesin, kita punya property air, dia pun terus dah tertutup dah masa tu. Ya, jadinya orang tak akan terbuka hati untuk tengok dua-dua sekali sebenarnya bila kita buat macam tu. Ya. Alright. So that is mistake number 3, which is product first, business after. Ya, kita tunjukkan produk dulu, lepas tu bila kita tunjukkan business pula. Ya. Alright, that is mistake number 3. And mistake number 4. Ini dah cover semalam, ya, dengan Master Saiful Mualim, ya, which is calling the machine water filter, purifier, alkaline machine. Ini memang apa je lah kita panggil, ya, asalkan kebanyakannya orang dia kata, alah, benda macam ni aku boleh cari kat pasar. Ya, ada jual kat pasar pun kadang-kadang kan. Kat kedai pasar tu dia ada jual filter kat tepi tu kan. Ya? Kalau kita guna water filter, kita guna purifier, kita guna alkaline machine, cepat-cepat dia akan kata, takkanlah benda macam ni pun harga macam tu, dia kata kan. Macam harga tinggi macam ni kan, dia kata harga sampai ni tak berbala langsung, dia kata. Ya? Jadinya memang satunya kita sebenarnya bila kita beritahu pasal water filter, purifier dan alkaline machine, sebenarnya kita tak do justice pada our machine. Dan kita sebenarnya dikatakan tidak memberi tahu benda yang sebenarnya dengan kita punya prospek, ya. Which is sebenarnya mesin kita ialah medical devices daripada Jepun, ya.
And we are the only medical grade ionizer in the world, ISO 13485 in the world. Kita the only one. Jadi kita boleh tunjukkan sertifikat. Banyak bila kita tunjuk demo ya pada selalunya orang engineer lah ya, dia kata and also competitor, dia akan kata ya aku punya mesin pun ISO 13485. Bila dia kata macam tu, minta dia tunjukkan sertifikat. Ya. Kalau sebanyakannya dia akan kata ada ISO tapi ISO 13485, tapi bila tunjuk minta sertifikat, dia tak boleh nak tunjuk sertifikat tu. Ya. Jadinya itulah strategi bila kita kata kita punya medical device daripada Jepun ISO 13485, kita boleh tunjuk sertifikat dan kita punya sertifikat ya valid ya, siap dengan tarikh sekali ya, tarikh daripada bila ke bila, semua tu ada ya. The only thing is dalam bahasa Jepun lah kan. Jadinya kalau nak yang translated sertifikat, our team ada ya, dah tulis kat situ siap dengan in English apa perkataan dalam sertifikat tu yang kita boleh gunakan untuk kita faham apa sertifikat tu ya. Alright. Itu nanti boleh tanya our team lah insya-Allah ya. Alright, water filter and alkaline are dirty words. Dia dirty words pasal apa? Pasal daripada awal lagi akan menutup opportunity untuk kita untuk menerangkan mesin kita ini dengan lebih mendalam lagi ya. Alright. So mistake number 5. Lagi satu, jangan cuba kita nak hide existence of other ionizer ya. Kebanyakannya kita punya prospek ni sekarang ni adalah orang yang educated. Ya, bila dia tanya ada ke mesin macam ionizer ni kat market ya, jangan kata tak ya, pasal orang boleh balik aja, kita balik daripada daripada kita punya demo tu, dia boleh pergi ke internet, tak kurang daripada 10 minit orang boleh tengok dah ya. Dan dia tunjuk kat situ, kadang-kadang dia type pun Kangen mesin, yang keluar bukannya Kangen mesin, produk lain kan, kompetitor kita ya. Jadinya lepas kalau dia tahu benda tu, dia pun kata lepas ni apa pun kita nak kata, kita nak try to justify, kita nak kata apa pun mengenai produk kita, dia dah tak dengar dah ya, pasal kita dah telling something tak betul pada dia ya. Right. Jadinya apa yang kita patut buat ialah kita kena educate ke prospect about medical standard of our energetic machine ya, dan juga characteristic of our machines ya. Example ya, macam for example plate kita ya, lepas tu PEU ya, potential PEU tu untuk kalau dibandingkan dengan ada produk, dia kita boleh tunjuk pada dia ya, pasal dia ada 3 komponen ya, which is dia punya weightage, dia punya berapa besar dia punya plate tu ya. So antara, dan apa lagi yang kita boleh tunjuk cerita pada kita punya prospek. Lagi satu, kenapa kita gunakan transistors punya transformer punya transformer punya teknologi ya. Kenapa kita the only machine yang ada 11.5 dengan 2.5 for example ya. Ada juga company yang kita pun kena tahu juga ya, ada kita punya kompetitor, ada kompetitor yang kata dia boleh produce 11.5 dengan 2.5. Kita kena tahu juga betul ke dia boleh produce 11.5 dengan 2.5 ya. Itu pun kita kena tahu ya, to certain degree kita kena tahulah sedikit banyak kompetitor kita ya. Memang ada yang kata macam tu, dia boleh produce 12 pH 12, tapi adakah betul pH 12? Kita kena test ya, ataupun kita tanya dengan orang yang pernah test mesin tu ya. Lepas tu satu lagi, adakah dia boleh menghasilkan acid hydrochlorous for example ya. Jadinya
semua benda ni adalah macam kita punya bullet untuk kita bagi tahu mengenai mesin betapa istimewanya mesin kita. Ya. Alright. Dan pada masa sama sertifikat tu kena ada lah, ya, kita tunjuk semua sekali sertifikat kita, ya, bukan omong kosong saja kan, ya. Alright. Educate your prospect. Pasal prospek kita adalah membeli bila dia cukup information about kita punya business, kita punya machine, ya. Alright. Mistake number 6, ya. Getting in the wrong crowd. Closest friends will be a source of negativity, ya. Jadinya salah satu daripada mistake yang kebanyakan kita buat ialah kita berkumpul ataupun berkawan dengan orang ataupun grup yang salah. Ya. Especially bila kita buat bisnes ni, kita pun the first thing yang kita akan announce pada siapa? Pada keluarga kita kan, pada kawan-kawan kita, pada saudara mara kita. Ya. Dan mereka ni akan cuba memberi nasihat pada kita, kebanyakannya lah, selalunya keluarga ataupun kawan-kawan ni dia akan cuba beri nasihat kepada kita, don't get involved in this lah. Ya. Engkau dah jadi manager, engkau dah gaji dah 8,000, 9,000, ya. Kenapa you nak buat this business juga kan? Business ni is a scam, dia kata. Ya, kadang-kadang pun ada yang guna perkataan macam tu. Jadinya apa yang kita sarankan ialah untuk kita surround ourselves dengan successful distributor on a regular basis. Apa yang kita as a team, ya, top performers dan juga master sifu, kebanyakannya kita ada anjurkan program kita sendiri. For example, kalau duduk kat Ian, kita ada weekly, ada Zoom session. Ya. Dan pada masa sama kalau you are at certain level, kita ada training untuk leaders pula. Untuk training untuk yang new distributor, kita ada training untuk new distributor. Dapatkan nombor telefon your team active upline, ataupun active team, so that you boleh kata orang Indonesianya, ngobrol dengan mereka kan, bila ada satu benda yang kita nak tanyakan, ya. Kalau ada satu soalan yang bermain dalam fikiran ataupun ada orang yang tanya mengenai pasal Kangen, especially benda yang negatif ke, tanya dengan kita punya team. Ya, dapatkan jawapan, ya, dapatkan evidence, ya. Dan daripada situ insya-Allah kita akan maintain kita punya positivity tu, ya. Alright. Itu yang important. Mistake number 6 janganlah buat, ya. Mistake nombor 6 ni, ya. Okay. Choose your environment, ya. Kita boleh choose our environment. Kalau kita want to be successful in anything, kita akan berkawan dengan the right people, ya. Okay. That is mistake number 6. And mistake number 7, not wanting to improve. Maksudnya kita tak nak improve. Kita rasa macam kita punya ilmu dah cukup. Ya. Kita dah baca 2-3 buku, kita rasa macam kita ni dah kira dah tahu about the product. Ya. Dah tahu about macam mana nak do the maintenance of the machine. Dah tahu macam mana kita nak buat business, ya. Tapi bila kita dah rasa macam tu, apa yang jadi pada kita ialah kita sebenarnya ada goyah sikit mengenai produk. Kita tak tahu pasal business plan, ya. Kita tak tahu, dan akhirnya kita sendiri pun sebenarnya tak ada rasa confident about about kita punya business, ya. Jadinya bila ada soalan yang agak mencemaskan, masa tu kita pun betul. Lepas tu kita pun dah start back off, dan kita pun entah hilang entah ke mana kan daripada bisnes.
Jadinya apa yang kita kena buat ialah kita kena dapatkan ilmu yang cukup ya daripada untuk mengenai produk dan bisnes ya. Example buku. Ya, buku yang saya suka sekali buku yang ni. Ya, buku emas to me untuk semua orang baca ya, which is Confession of a Skeptical Physician. Ya. Dr. Tim McKnight ya. And then apa lagi buku untuk yang Melayu yang mungkin nak tahu lebih about the water ya, keajaiban air yang ditulis oleh salah seorang daripada leader kita dalam Kangen Business ya. Lepas tu apa lagi buku? Change Your Water, Change Your Life. Ya. Ini buku yang ditulis oleh Dr. Dave Carpenter ya. Dialah orang yang pertama sekali ya jumpa mesin Kangen ni di Jepun ya, daripada doktor di US ya. Okey, lepas tu apa lagi buku? Enzyme Factor, buku daripada Dr. Hiromi Shinya ya. Dan dari sini you boleh nampak ya apa kaitan, apa bagusnya Kangen, kita boleh highlight ya kat mana yang apa dicerita mengenai Kangen ni ya. Dan inilah salah satu daripada tools yang kita boleh tunjukkan pada prospek kita bila kita buat demo ya. Alright. Lepas tu kalau kita nak tahu pasal air, yang ni buku yang kita kena baca. What's the big deal about water? Ya. Kenapa water ni important ya, especially air yang disupply ke rumah. Ya, yang ramai orang kata air tu sebenarnya selamat untuk diminum. Ya, tapi adakah kita tahu yang bahan-bahan dalam air itu ada setengahnya adalah bahan-bahan yang tidak baik untuk kesihatan in the long term dan telah diproofkan sebagai salah satu penyebab kepada penyakit yang kronik sekarang. Ya, kita boleh tunjuk dalam buku ni, ada dalam buku ni ya, kita baca. Ya. And then Water Chaos, Drug Skill. Yang ini bagus, buku yang ditulis oleh Dr. Batman ya, Batman Hagi ya. Okey. Dia doktor ni ya, kalau kita baca ceritanya sangat interesting ya, yang mana dia mengubati kira dia punya kawan dia masa dia penjarakan dulu di Iran ya, dengan air. Ya, dengan air ya. Alright. Dan jangan lupa juga baca buku Killing Cancer Not People. Yang ini kalau boleh bacalah the whole book. Ya. Dan yang satu chapter yang nak recommend ialah chapter 6 ya dalam buku ni. Mengenai cerita mengenai bila seseorang itu dapat penyakit, for example penyakit kronik yang seperti kanser ya. The first thing yang dia sarankan ialah untuk menukar air. Dan menukar air apa? Menukar pada air. Dia mention betul-betul ya produk dan juga air apa yang nak diminum. Ya. Kalau apa ni yang ini version ketiga, ya, kalau version 4 dia kata K8. Saya ada buku dia tapi ada orang pinjam buku version 4 tu ya. Okey. Jadinya buku-buku yang kita boleh baca, yang kita perlu baca ya. Dan training, banyak training yang ada. Janganlah bila kita ada training kita skip, especially training yang important untuk kita pergi. For example KBS, jangan sampai kita miss KBS. Ya, KBS daripada KBS 1 sampai KBS sekarang ni saya attend semua KBS. Ya. Walaupun ada satu masa tu lepas saya balik daripada US ya, saya berehat kira basically daripada bisnes almost 2 tahun. Tapi apa yang saya buat rightly, saya pergi ke training. Ya, saya pergi ke BS. Tiap 3 bulan memang tak miss KBS. Ya. Dan training yang ada weekly ke monthly ke attend dah, walaupun kita mungkin slow down sikit daripada bisnes. Yang itu seperti kita punya makanan dalam bisnes.
tanpa training memang tanpa attend training dan seminar memang lama kelamaan kita tahu orang tu memang akan keluar daripada bisnes, akan berhenti daripada bisnes. Ya. Banyak lagi video, ya. And then daripada sini kita build an unshakable belief. Maksudnya digoncang macam mana pun kita tahu this is the best water untuk kita drink. Of course lah after air zam-zam Okay. Jadi inilah kenapa important untuk kita untuk kita build kita punya belief on the product Jadi keep on improving, jangan berhenti improving Alright. Okay, mistake number 8. Jadi kita talk to anybody dalam yang kita tahu talk to people who wants or need the product Jadi apa yang kita buat ialah kalau boleh untuk siapa yang baru seperti yang kita cakap, buat the list. Lepas tu daripada situ kita akan kategoriskan kita punya prospek kepada MINT ataupun yang ada resources ataupun duit untuk beli. Lepas tu yang interest betul-betul untuk beli Lepas tu mungkin yang memerlukan kalau dia tak berapa sihat for example lepas tu yang trust kita. Yang trust kita tu memang kita tahu siapa yang trust kita. Kan? Jadi dari situ then boleh strategize dengan leader kita siapa yang kita nak approach dulu. Untuk yang baru untuk new distributor ada taktik yang kita ajar which is kita akan kata okay, kalau kita nak tunjuk demo kita rasa macam takut, malu, kita takut kena reject The first thing yang you buat is pergi jumpa kawan, katalah ada kawan yang kita nak tunjuk dan dia tu mungkin salah satu daripada prospek kita nak buat macam mana? Kita cakap aje, aku involved in something, aku nak kau dengar saja apa yang aku tulis, yang aku nak tunjuk ni. Lepas tu aku bagi air kat kau minum. Macam tu je. Tapi kau jangan komen apa-apa. Pasal aku cuma nak test saja aku punya skill untuk demo. Lepas tu demo lah. Kan? Demo, lepas tu dah habis tu, okay, aku bagi air. Nanti lepas tu engkau beritahu aku macam mana apa yang jadi air ni kepada you. Okay. So this is satu cara untuk kita mengelakkan daripada kata orang tu reject dan dan takut kena reject daripada kita punya prospek. Kita buat satu cara macam tu. Dan ada setengah orang dia kata, okay, you tunjuk ajalah pada kucing ke kan. Ada setengah orang kata buat macam tu. Kat kucing ke, kat pokok ke, untuk mula-mula. Dia orang tu kan tak boleh nak reject kan. Tapi itu salah satu cara yang saya akan sarankan pada kita punya team untuk buat. Which is talk to prospect, lepas tu guna ada ayat. Jadinya memang insya-Allah walaupun dia marah macam mana, dia garang macam mana pun, you akan lepas punya. Kan? Dia dapat okey Alright. So itulah salah satu strategi untuk kita elakkan daripada dapat untuk orang baru lah, untuk yang baru buat bisnes. Okay. Mistake number 9. Okay, satu lagi, treating this business as a hobby. Alamak, yang ini yang sebenarnya banyak orang buat mistake yang in this area. Bukannya saja untuk orang baru tetapi kepada yang dah lama pun. Termasuk saya. Jadinya treating this business as a hobby maksudnya ialah kita buat bisnes ni bila kita nak buat. Sebulan kita tunjuk mungkin pada seorang dua ataupun 3 orang. Lepas tu kena pula orang-orang tu yang dia positif, dia kata okey aku nak beli mesin ni, nampak memang best lah. Lepas tu apa kita buat, kita rasa macam banking on this person, on these people untuk beli mesin kita. Dan dia yang jadi masalah lepas tu apa? Dia tak bila kita tanya bila kau nak masang mesin? Nantilah aku tak ada bulan depan kot. Jadi kita mengharapkan kepada
beberapa orang kerat orang ni untuk kita rasa untuk kita bergantung pada bisnes kita, kan? Jadinya kalau kita tak ramai orang yang kita tunjuk, ya, at the end of the day, ya, kita rasa macam susahlah bisnes ni. Ya, kita rasa macam alah, aku tak dapat apa-apa pun daripada bisnes ni. Lepas tu kita pun akhirnya bila tak dapat duit, bila kita tak dapat income, kita pun rasa macam okay lah, it's time for me to back off, kan? Jadinya key to this business is buat AUMA, ya, tunjuk share air, tunjuk demo, paling kurang in my team saya kata you have 8, 15 ataupun 30 program. Maksudnya minimum 8 demo sebulan. Kalau kita tak tunjuk 8 demo sebulan, minimum daripada 8, you are not doing the business. Ya. Tapi kalau nak cepat, kita buat AUMA. Ya, AUMA tu maksudnya tiap-tiap hari paling kurang you share and demo pada satu orang. Ya. Okey. Okay, the demo to be done every day. Okay, fill your calendar. Ya, fill your calendar tu maksudnya kita tengok kalendar kita tu macam mana. Adakah kalendar kita banyak kosong bila kita buat bisnes, kan? Ataupun kalendar tu penuh dengan benda lain. Ya, benda lain, tengok Netflix ke, kan? Ataupun berjalan ke. Sekarang masih PKP ni tak banyak sangat jalan, kan? Tapi kat mana masa kita tu kita spend untuk bisnes, ya, itu important, ya, untuk jangan repeat mistake number 10, ya. Number 9. Sekarang mistake number 10, okay? Being uncertain and having doubt and fear. Yang ini okey, kita pun kita tahu this business is talking about a medical device daripada Jepun, ya. Kita tahu this business is sebenarnya senang, mudah, tapi kenapa kita rasa macam tak yakin sangat. Pasal apa? Pasal kita tak ada unshakable belief tadi tu, ya. Lepas tu kita rasa macam bila kita tunjuk cakap dengan orang 2-3 orang, aku dah tahulah pasal Kangen. So tak payahlah kau nak ceritakan aku. Kita pun mula goyah dah. Kita rasa macam semua orang dah tahu pasal bisnes. Semua orang dah tahu pasal Kangen. Kita pun rasa macam maybe this business is not for me. Bukan kita punya, kan? Tapi sebenarnya kalau kita tengok, ya, kebanyakan orang yang tahu pasal Kangen, dia tak pernah tengok demo. Betul tak? Dia dengar mungkin daripada FB ataupun daripada media sosial, ya, yang lain. Orang cerita pasal komplain pasal Kangen ke. Jadinya daripada situ yang dia orang dapat information. Jadi tugas kita ialah untuk kita menerangkan kepada mereka yang sebenarnya about Kangen, ya, about business kita, ya. Dan kita looking at next essential appliance in every home. Maksudnya, ya, dalam masa beberapa tahun akan datang, kita akan nampak teknologi ini akan ada di tiap rumah, di setiap rumah. Dan kita harap mereka akan install mesin Kangen di dapur mereka. Dan itulah kerja kita sebenarnya. Ya. Okey. Kenapa kita kata macam tu? Kita tengok, ya, apa dia yang berlaku kepada TV, for example. TV besar, kan? Sekarang ni boleh katakan TV besar berada di setiap rumah, betul tak? Tapi dulu masa TV besar tu harga dia bukan murah, mahal. Dan orang kata alamak, ini memang tak boleh ni nak buat. Lepas tu teknologi 4K, for example. Ataupun kita talk about PC. Dulu at one time memang orang kata gila apa PC ada kat rumah, setiap rumah, ya. Jadinya apa yang kita buat ialah kalau kita kena faham, ya, law of innovation diffusion. Law of innovation diffusion ni berlaku kepada setiap
benda baru yang apa diintroducekan kat market, ya. Dan boleh katakan ya, kita punya consumer ni boleh dipecahkan kepada beberapa segmen, ya. Yang pertama sekali, segmen innovators. Innovators ni ialah jenis orang yang dengar je dia terus beli, ya. Dia tak fikir panjang, dia tak perlu ada ada demo, dia tak perlu ada orang datang jumpa dia tak perlu ada business review. Apa yang dia buat is, okay, aku beli, ya. Dan early innovators dengan early adopters ni, ya, these are the people yang kalau kita tengok iPhone for example, ya, dia orang ni sanggup untuk berbaris pada waktu malam, pagi-pagi untuk beli model yang terbaru. Walaupun 2-3 hari lagi model tu akan ada kat kedai. And they don't care, ya, about harga. Dia tak kisah pun pasal harga. Ya. Oh, okey. Jadinya kalau kita tengok untuk mesin ionizer, ya, kita tak sampai pun lagi lebih daripada early majority. Kita masih lagi di innovators punya stage ataupun early adopters pun kalau paling bagus pun, kan. Jadinya kalau kita tengok at this stage, effort untuk kita nak yakinkan masyarakat adalah agak berat. Ya, masa tu banyak sangat rejection, ya. Banyak sangat orang kata no, banyak orang kata this is not working. Dia akan kata, banyak orang kata macam tu. Tapi bila market dah pergi ke early adopters dengan innovators ni sudah memiliki mesin, ya, then early majority akan come in. Dan bila early majority people ni akan datang beli, ya, masa tu akan dituruti oleh late majority. Bila sampai ke sini, masa tu kita dah lambat lah kalau kita nak kata orang tu nak buat bisnes, ya. Jadi kita at the stage of innovators dengan early adopters, masa ni lah insya-Allah kalau kita work very hard, ya, kita akan dapat ramai early majorities dengan late majority masuk dalam untuk memiliki mesin kita, ya. Dan laggard ni ialah orang yang kita buat macam mana pun dia susah nak beli mesin kita, ya, kecuali kalau mesin lain dah tak ada kat market, jadinya terpaksa beli. For example, kalau macam sekarang ni orang tak beli lagi dah handphone yang yang bukannya smartphone, kan. Orang tak beli. Pasal apa? Pasal smartphone pun orang tak jual dah kat kedai. Dah kurang jual, ya. Jadi laggard ni terpaksa juga beli pasal benda tu dah tak ada kat market, ya. So in this particular case, kita nak cepat dapatkan early adopters, innovators, kebanyakan innovators lagi, ya, early adopters dengan early majority masuk dalam tim kita, kan. Itu sebabnya nanti insya-Allah kalau kita do it right now, insya-Allah kita will be able to have big team in our team, ya. Alright. Mistake number 11. Alamak, dah pukul berapa dah ni? 12.18. Oh, berapa banyak lagi masa ada? Okey, kena cepat sikit. Mistake number 11, ya. Yang ini mengenai follow up, ya. Kebanyakan kita, ya, berhenti buat follow up selepas pertama kali kita buat demo, ya. Dan kalau ikut study yang dibuat oleh pakar-pakar, ya, kebanyakan sales akan berlaku selepas banyak kali follow up, dan magic happen kebanyakannya at 7 kali follow up paling kurang, ya. Okey, apa dia follow up? Ramai orang yang kata follow up ni hantar message, kan. Ada yang kata pergi jumpa. Tak. Follow up ni ada banyak cara, ya. Salah satu daripadanya, ya, macam kita minta dia attend
kita punya training for example, ataupun kita punya function, KBS salah satu daripadanya, kita follow up. Teruskan minum air pun satu pada follow up. Minum kopi kat restoran pun follow up. Ya. Apa lagi? Bawa jumpa dengan orang yang berjaya dalam bisnes pun another follow up. Bagi buku untuk baca pun ada follow up. Minta dia tengok video pun follow up. Jadi ada banyak cara follow up dan tiap-tiap kandidat ataupun prospek dia lain. Ya. Dia tak semestinya sama untuk semua orang. Jadi kita kena tengok macam kalau orang tu memang jenis yang suka membaca, bagilah buku untuk baca. Kalau orang tu jenis yang memang suka jumpa orang crowd, jadi bawalah pergi ke training, ya. Bawalah pergi ke seminar, ya. Itu tak semestinya dia satu metod aja yang kita boleh gunakan, ya, untuk semua prospek. Jadinya kita kena baca kita punya prospek supaya kita tahu apa dia the right follow up untuk kita punya future team members, ya. Okay. Paling kurang follow up 7 times. Ini some of the facts about follow up, ya. 92% of sales people give up after 4 no's. Ya. Tapi 80% of prospects say no 4 times before they say yes. Ya. 80% of sales require at least 5 follow up calls. Paling kurang 5 kali. On average, it takes 8 follow up calls to reach a prospect. Ya, kadang-kadang orang tu kita dapat appointment payah. Ya. Untuk buat appointment, kadang-kadang you have to banyak kali buat call untuk dapat a yes untuk demo. Not tak mention pula untuk follow up untuk dibeli, kan. Itu lain cerita pula, ya. Lepas tu 44% of sales people give up after 1 follow up call. Ya. 91% of customers say they would give referrals, but only 11% of sales people ask for them. Yang ini pun satu hal lagi. Saya ada banyak cases yang macam ni. Alhamdulillah bila kata aku tak mau, aku nak buat apa ni, dia kata aku nak ada mesin aja, aku tak mau buat bisnes. Okeylah, tak apa. Kalau macam tu boleh tak you give siapa dia 4 nama yang yang you rasa dapat benefit daripada mesin ni. Dia pun bagi tahu. Dari situ kita dapat referral, ya. Untuk kita move to next step, ya. Tapi cara macam mana kita nak dapatkan appointment ataupun sharing air untuk orang-orang yang macam tu, dia ada cara dia sendirilah, ya. Jangan main telefon aja, kan. Dia ada cara dia sendiri, ya. Yang itu kita mungkin cerita pada masa yang akan datang, ya. Alright. Ni sales statistik pula, ya. Okey, tadi dah kita cerita, ya. Kita tengok dia cerita ni, ya, which is kalau kita tengok figure, 20% of sales make a second contact and stop. 25% of sales people make a second contact and stop. 12% of sales people only make 3 contacts and stop. Yeah. Only 10% of sales people make more than 3 contacts. Cuma 10%, yeah, of the people buat more than 3 contacts, yeah. And kita boleh go down sampai kita tengok, 80% of sales are made on the 5th to 12 contacts. Ya, dia kena yang kelima dan ke atas. Ya, kalau kita tengok yang tadi tu kena 7 dan ke atas lah. Ya, jadi jangan give up on kita pun prospek. Kalau untuk certain prospek, ada juga masanya kita kena baca juga. Ada certain prospek tu memang wasting a lot of time kalau kita continue pun. Itu pun kita kena ada skill lah juga, kan. Ya. Alright. Okay, mistake number 12. Okay, not helping your team. Yang ini kena hopefully. So kita semua as a leader, ya, walaupun kita mungkin 1A ke ataupun 0A lagi, kita kena tolong tim kita. Ya, especially untuk new team members, ya. Kalau kita dia perlukan pertolongan daripada kita. Walaupun maybe kita tak dapat any point daripada
new team member kita. Ya, kalau dia buat jualan kita tak dapat apa-apa, tapi we still have to help them. Ya, kalau the whole team tu tak ada siapa yang boleh menolong. Yang ini important, ya. Alright. Okay, team success and my success. Jadi kita tahu yang kalau kita tengok kita punya market atau business plan, ya. Kalau team kita successful, masa tu baru kita successful. Kan? Jadi janganlah kita bila ada team yang tak tolong pasal point dah tak ada ataupun sikit aja point, jadi kita pun kata okey tak nak, kita tak dapat nak tolong. Tak boleh buat macam tu. Ya, kita kena tolong semua orang yang ada dalam kita, team kita. Macam saya respect kita punya leader-leader dalam top performers daripada Master Sifu Zahid dengan Noli ke bawah, ya. Kak Ian, lepas tu siapa lagi, Kak Pah, Ros, ya, in my team lah. Boleh kata semua sekali bila kita minta tolong, insya-Allah memang dia orang ever ready untuk tolong. Ya, saya selalu pun bila perlu saya akan contact siapa Master Sifu Samsiah. Saya pergi ke situ. Saya pernah contact Cynthia Briganti untuk dan juga dia punya team untuk prospek di New York. Ya, jadinya kita jangan malu untuk kita minta tolong dan jangan kita rasa berat untuk tolong tim kita. Ya, itu important, ya. Okey, mistake number 13. Yang ini take responsibility and ownership in your success, ya. Maksudnya cepat-cepat kita belajar buat demo, cepat-cepat kita own our business. Ya. Sifu Kaha boleh minta untuk wrap up sebab kita dah a bit behind schedule on the allocated timing. Dah dekat 20 minit. Okay, sorry. Berapa minit ya? Okay, sorry. Okay dah, kalau macam tu dan kita pergi ke mistake nombor 14. Kita kena faham semua business plan kita, 8A commission dengan education bonus dengan 6A2 bonus, ya. Dengan 4 kategori protokol, ya. Jadi kalau macam mana kita nak kira macam mana ada different team dalam kita punya group, ya. Alright. Master the global, okay. Lepas tu kita cycle of success kita dah kena skip, ya. Be co-leader, itu important, ya. Lepas tu mistake nombor 15, ini getting distracted by other come and go opportunities, ya. So kita ni semua open to a lot of opportunity kat luar sana. Ada masanya kita distracted dengan opportunity yang ada. For example, macam ada tak pernah cross iklan kata tak payah nak recruit, tak payah nak jumpa orang, tak payah, ini bukan MLM. Ada opportunity macam tu, kan. Lepas tu yang diiklankan untuk cari orang tu apa dia, kan. Jadi jangan distract dengan all this dengan opportunity macam ni, ya. Jadi kita on long term kita aim to build our Kangen Empire. Jadi kalau kita nak build our Kangen Empire, dia perlukan effort dan fokus, ya. Alright. Okay, lagi satu, show demo to a lot of people. Ya, yang pentingnya janganlah kita harapkan 1-2 orang untuk kita nak untuk berjaya dalam bisnes, ya. Alright. Dan satu lagi, find networker, not only buyer. Jangan kita fokus nak jual mesin saja, ya. Kita cari pasal kalau kita ada team yang buat 100 sales is much more easier daripada kita buat sendiri dengan 100 sales, ya. Alright. Okay, so itu sahaja. Sorry, ingat cukup masa. Jadinya nak recap, ya. These are the recap, ya. Satu, kita boleh go back tadi in summary. Don't be a hero, no demo no sales, sell the demo, product first, business after. Lepas tu Walter Filter and client are dirty words. Educate your prospects, choose your environment, keep improving. Lepas tu money, interest, needs dengan trust, ya. And fill your calendar. Sorry, for the typo. Champion mindset, see the big picture, ya. Follow up 7 times, kena buat. Team success is our success. Take personal ownership, master the global partnership program, ya.
fokus, think long term, and then show a lot of demo. Kalau nak pergi ke 6A, you have to show minimum kepada 501 orang. Ya. Lepas tu, find networker, not just buyer. Okey, itu sahaja untuk presentation yang ni. Minta maaf banyak-banyak atas segala kekurangan. Ya. Jadinya saya nak wrap upkan satu dengan satu hadis yang dipetik daripada riwayat At-Tabarani dengan Al-Mu'jim Al-Awsah nombor 897, which is sesungguhnya Allah Ta'ala suka apabila seorang dari kalian melakukan satu pekerjaan, dia melakukan pekerjaan tersebut dengan sebaik mungkin. Ya, itu saja. Jadi hopefully kita akan jadi professional networker. We do it good, we do it better, we prosper together. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.